Omogaka Maraga nomonto onsigete sana, naende nomogaka obwate history engiya sana ase ense ya Kenya, ekio negento otamore, naende obeire somehow vocal goetania naende abanto bande. Maraga ase riria nateneneti chikura chiria chia obopresident, keria egento giasoete into annual of history, omonto onde omanyete he was very bold enough Gotangasa ng'a chikura chiria nchiarenge buya, nchiake buya, chiamoete ekwerende aande. Egento gia kabere omogaka Maraga na nomonto ore omogaka bw'ekanisa ye ase ekanisa yaito ya Adventist. The fact ng'a are omogaka bwa aba omogaka bwa SDA, abanto mbare ororo bamosigete. Abanto mbare ororo baramochore ase eng'encho ng'a nomonto Oyo nomwa nomonto oito, oyo nomopastor oito, oyo natenenete nekiina, akatenenera obomaene, naroche engaki eyemo oyoboreti obogabane bwa Nairobi, abanto bakomachi komoroka ng'a controversial city politician, Miguna Miguna, kagochigwa ase egeteseni ekemo, agateba ng'a ase omonto aroche ore omuya pi, ekero are koborwa kera omonto agoteba nomobe, namacheti korora gagokwana maraga ng'a nomonto omuya. Bono. Intwe nabana abamo. Ogosaba kwane nkori ng'a maraga batenene na bagambe na oyominto Fred Matiang'i. Ekeene nkeri ase isiko Matiang'i naigwekanete mono. Lakini nagotebia ng'a na maraga nere nabwate history yaye. Nabwate eground kiaye agotenenera naro abanto mbare baramoakere chikura chinyinge. Bare gwancha buna omogusii tosokia omonto oyomo. Maraga baikaranse nominto Fred Matiang'i, omogusia ekero togokwana tokwane buna omonto oyomo. Nkoigunda omogano oyomo emiaka yaerire kare ekero Moi arenge obopresident, akarangeria abaraigete babere korwa Gusii iga iga, akabatebia ntagete mbae obo deputy president, oyo agateba ninche, oyo agateba ninche, oyo agateba ninche, agateba ninche, akabaura korwa intwe onye omogusii taiyo onye koba deputy president. Ase engencho y'okorwanera bare gotenena, bakwane bachorane, no ekero bachoranire iga, naende ogosaba kwane ng'a nkori ng'a maraga are koendorse Fred Okengo Matiang'i, eyare koba buya mono. Esababu yaye nateba ng'aki, gose korigereria abasae ekero riria twabwate amaandamano ache ense, omonto abasae bare korangeria ng'o? Fred Matiang'i. In fact abanto barete Fred Matiang'i ase ebicha ya ya politics, Buna abasae, gose mama Fred Matiang'i konyora korora ng'a amang'ana a politics na amang'ana akoba ase eserekari ere, konyora omoire koba egasi eria y'oboteknorati igo, konyara gokora egasi chiaye ng'ora igo, atenenete iga aria ase akonyara gokora ebinto biaye obisi ng'ora igo, amenye obogima obwororo, bobesa boria anyorire anye koring'ora ng'ora ng'ora. Bono, okorire ki eke? Ochire. Igo okwo nogosaba kwane, lakini rende abagoikaransa bachorane.